Кто не знает, кто такой Юпер? Юпер — таӵе кушем нимен куд-ог гожъямъёссэ печатлаз тодмо удмурт экономист Юрий Перевозчиков. Ӵапак та тодосчиез сӥлы карыса, Удмурт кун университетын ньылетӥ арзэ «Интеллектуальное многоборье» вожвылъяськон ортче. Татчы шаерысьтымы но мукет улосъёсысь школаын дышетскисьёс пырисько. Экономика, обществознание но удмурт кыл — та удысъёсъя тодон-валанзэс эскеро. Со сыӵе многоборье, кытын пинал мед быгатоз, ну, удмурт кылэз тодӥсь пинал, шуомы ини, о ведь, возьматыны ассэ пӧртэм ӧрын. И милям мылкыдмы, конечно, удмурт пиналъёсты гуртъёсысь тани татчы тросгес вайыны. И зэмзэ но, так, ньылетӥ арзэ ортче ини, и туж мылокыдо пырисько пӧртэм ёросъёс. Улосвыл куспо вожвылъяськонлэн нырысетӥ люкетэз онлайн амалэн ортчиз. 120-лэсь уно пиналъёс пыриськизы. Финалэ ортчизы 49 дышетскисьёс. Соос пӧлын Кез ёросысь Александрово школаысь будӥсь тодосчиос но. Та дышетсконни конкурсэ кыкетӥ арзэ пыриське. Туж шумпотыса ик лыктӥм но татчы. Одӥгез пияшмы вообще абсолютный победитель луыса потӥм ми татын, Наговицын Александр. Кылем арын. Кылем арын озьы бен. Туэ но со пыриськиз, результатъёсмы умоесь. Туэ тямысэтӥ классэз но 11-тӥ классэз басьтыса лыктӥмы. Мыным предложить каризы принять участие. Мон согласилась. Всё равно со дальше юрттоз мыным. Мон определиться ӧй на кариськы, но малпасько УдГУ-э поступать карыны. Нош бадӟым кузьым луиз пиналъёслы но дышетӥсьёслы Юрий Семёнович Перевозчиковен пумиськон. Юрий Перевозчиковез мон азьло ымнырзэ ӧй адӟы вал, но туннэ мон сое адӟем ик адӟи. Син адӟем ик. Туж визьмо адями, талантливый, со легенда, и соин данъяськоно. Кӧть кылэз басьтӥськод ке, кызьы тумгон кадь поттӥськод ини. А кто такие кельты? Но ведь кельтские народы — это же ирландцы. Юрий Перевозчиковлы 94 арес ини. Котькуд ар тырше та вожвылъяськонэ вуылыны но вормисьёсты ӟечкыланы. Туннэ со пумиськонын тодосъя ужъёсыныз тодматӥз. Нырысетӥез тани малпанъёсы мынам дышетӥсьёслы. Соослы умой-умой сётоно кыӵе научной ужъёслы лэсьтэмын. Мар малпанъёс та наука бордын, кыӵе азьпала улонъёсы мынозы. «Интеллектуальное многоборье» вожвылъяськонын вормисьёслы Удмурт кун университетэ дышетскыны пырыку ватсаса баллъёс висъяськозы. Вероника Ваулина, Павел Яскин, «Иворъёс».